Panaangahi nang kabuntulan, delaw maha makabuan kasannangan. Daypara Tuhan masimalan kawasa na, min hadarat suchi pagbayaan na. Niinda' le na sasukul ummat na, sampay nililinggi' kahal hiwalan siga. Aabuntul bang nililing ni katuwaan, suga' bang aangahinang kalaatan, bete' na apamunu' muan kalingugan, ya na ni kaambalan le na tuungan. Ya panungbas na maangahinang kalaatan, ipatakkahan api bete' ulan, patakka na ngulub-ngulub magliyaban, sampay tiyup baliyu muan katigangan. Sabab sangat kabuntulan Tuhan, makakahinangan na buntul ni katuwaan, sasukul apata min kalaatan, ase' lasa makakahapan na ni pandaan. Didtu sa DXS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ahap illaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, Lisag 10 iban tunga' pa Lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang taat, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 iban 37 minit ha maynaat ini, 10:37 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga, maayung buntag, marayaw malingkat adlaw, mahinaat pa katantan binaybayan. Yari na isab in program ta, Radyu sin Kawman, aku hi Tumubin, ina kabarangay, anak, bakay, taymanghud, pangtungud isab yari, umabay tumambay ha lawm sin hangka jam iban tunga' yaun. Ayan, sung kamu lanjal kamu sa manga tuwan, manga dayang, no? Yari na isab in programa ta ha lawm sin hangka jam iban tunga', no? Makapag-imun-imun, makapagtipun-tipun. Of course, siyempre, isab amun mataud na isab kita manga natipun, mataud na isab kita manga nara, ha, amun laung niya manga kata-kata, story, dayng ha manga kabagayan, iban sin amun laung niya manga sulat pamintangan, no? Iban sin amun biya' manga experience, oo, sin amun sila. Ini ubus, mataud kita isab manga kiyaputan, no? Nakaput kita isab manga ini maniyu-tiyu' isab, amun laung niya ini mausal ba atawa di'? Oo, amun bukun isab siya manga practical laung niya advices. Ayan, kamusta, no? In amun supply, oo, no, in electric supply, water supply, unu-unu pa, school supply, ha? Di ba? Oo, unu-unu. Kamusta in amun manga kuwan natu' duun? Ha, in update balita, no? Unu in biya' manga kondisyon sin hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya, maunu-unu kamu isab ha adlaw ini. O, manga kabarangay, no? Siyempre, kita isab, kaya tamu manga biya' ini waktu, kami isab ha media, no? Bukun isab social media, amun laung niya manga broadcaster. Oo, busy ra isab. No? Kaya tamu sa pagka-busy ha nadya, amun, siyempre, in solusyon ha problema, kaya tamu ini ma-solve siya bang awn pagtabang-tiyabangi. Di ba? Minsan in problema ha family, no, ha pamilya, atawa unu in biya' manga niyananam atawa manga pagkalabayan ta biya' yaun, mahunit bang tasoluhun. Di ba? Mahunit siya bang kita-kita sadja in magda, in amu laung niya, magtanggung, no? Magbuhat sin problema, di ba? Medyo mabigat talaga. Oo, yung ating mga sitwasyon, no? Especially. Pero bang yan sama-sama, bang yan in hambuuk pa hambuuk, no? Yung bawat isa ay nagtutulungan at nagbibigay ng kanilang contribution or idea, medyo kahit laung niya amun di' pa isab fully atawa 100% ma-solve magtuy siya, sa' yaun ini nababawasan, no? Karagdagan siya. Pasal sin mayta' ini awn kita hihinang para isab, di ba, ma-solve in amun, in situation atawa in problema yadtu. Oo, so yadtu in marayaw, yadtu in malingkat isab. Ha, bang awn ini pag-imun-imun, iban awn laung ta paghambuuk pikilan, bukun laung niya amun magkanya-kanya, bukun ini yung bang walang pakialaman ba. Ha, so, hangkan isab ba, yan isab in biya' maksud sin kita isab, no, kabayaan ta isab kabarangay, ha ulung isab ba sin Tuhan, amun yari kita isab kadihilan isab kusug iban kaya, hangkan na, no, manga information, atawa manga idea, atawa manga story isab ba, manga sulat-sulat dayn kan bagay, manga sulat pamintangan, amun mabaya' namu' isab hipasampay di ha Radyu sin Kawman. So, bang kamu isab mabaya' ini magpara, no, atawa magpasampay isab sin biya' manga amanat atawa sin biya' manga ini sulat-sulat duun kaniyu, no, atawa biya' manga comment atawa manga feedback, manjari kamu isab mag-text. Yan in cellphone number ta, 0916-296-6625. Okay, no, 0916-296-6625. 6625. Pwede manjari da isab duun ha Facebook account atawa ha Facebook page. Yan isab mu Facebook Live kita bihaun duun ha Facebook, no? Yan in 1116 DXAS, your community radio. Ayan, magsukul isab, ha. Siyempre, muna-muna na magsukul ha ini ha pamilya, no? Magsukul da isab ha manga bagay ta. Magsukul da isab, ha, ha manga ini sila amun, siyempre, sibu'-sibu' atawa ini makaiyan kita, no, ha adlaw ini na way tau in way problema. Kaingatan niyu ba, no? Kaingatan mu kabarangay. Awn sila pagtawagun amu laung niya manga ini investment atawa manga stockholder atawa manga ini in amun manga business. Kaingatan mu ha, awn manga business bihaun. Bukun isab magtambul atawa nagtambul sa' mas iyuna nila in his safety atawa iyuna nila in amun gi-secure in capital. No, ha time bihaun. No, mayta' yadtu gi-secure, mayta' yadtu tiyaw nila, atawa mayta' nila tipun in capital. Ha? Bukun pasal sin palugi' na in business nila. Sa' para sadja isab kanila, amun ini backup atawa magsakap sadja, no? Magsakap. Sambat pa nga, yaun, magsakap lang kita. Para at least anytime, ready kita. So, amu yan isab in hambuuk ha manga update, no? Hambuuk isab ha manga kuwan ta, ini observation, no? Kita' ta isab, nabasa, iban diyungug ta isab ha manga update ha manga kabarangay ta isab. Ini, so kamu isab duun, no? Kamu isab manga kabarangay, no? Kamusta? Unu in biya' manga preparasyon? Unu isab in biya' manga adjustment na ini, ha, hihinang, piyapakita' sin kamu, sin sila duun. Ayan, shout out, good morning isab, yari, mabaya' ku sadja isab ini pagsarang-sukulan, no, magsukul isab Hamid family, no, especially labi na duun ha Jimmy Satti. No, good morning isab duun kay Mother Lina, hello isab, no, siyempre, ha entire family, no. Hello din duun, kabarangay ta isab, duun kay ini, kay Vanex, good morning, no, duun din isab ha ini Recodo, no, ha Ayala. Ayan, no, ang manga bagay ta isab, manga kabarangay ta. Duun isab ha Sutterville, no, yan isab duun ha Southcom. Ayan, no, ha San Jose Gusu. Hello isab, ha, kay Doktora. Ayan, no, good morning isab, ha, duun ha, salam, no, duun ha ini Tetuan. Na, ha manga naka-monitor isab katu'taniyu duun da isab ha Cabato Road. Oo, yan da isab ha manga nagdurungug ha Putik. No, hello isab. Good morning. Salam isab ha manga Adjarani family ha San Roque. Yan da isab ha Guiuan, ha Tumaga, no? Hello isab ha kay Ninong Boy. Hello din ha kuwan. Duun ha Claret. Ha manga Kwe, Mani family. Yan ha manga Kong family, no? Ini, good morning isab ha kaniyu duun. Yan, siyempre, hawnu pa? Awn pa ba? Ayan, no, pagpahati isab. Hello ha Suling family, siyempre, duun isab ha Pasonangka, no? Atawa ha Santa Maria, no? Yan isab ha manga Upaw, ha manga Biral family, no? Good morning. Ha, hawnu pa? Barangay Pasonangka. Yan ang manga family, mas iban manga kabarangay ta isab duun, ha? Hello. Salam da isab, no? Good morning ha manga kabarangay ta isab ha Sarapuddin, Calvin family, no? Iban duun isab ha, hawnu pa yan? Ini Kabatangan, no? Hawnu pa? Amun sa suku isab pagkaabutan, no? Sa mga nakikinig po dito sa, ayan, hello kay Falsis. Oo, yan, family, no? Duun isab ha ini Governor Ramos, no, Barangay Santa Maria. Oh, hawnu pa yan? Awn pa ba? Awn pa ba kiyalupahan duun ang manga Zambuwood? Oo. Hello kay Nico. No, kay Boss Nico. Hello, siyempre ha manga Sala family, no. Hello kay Mark. Good morning. Barangay Mercedes. Okay, manga tuwan, manga dayang, ha? Hawnu pa ba? Awn pa ba kiyalupahan? Awn pa ba manga way ta nasabbut duun yan, ha? So, yan in cellphone number ta isab, 0916-296-6625. Ay, hello kay 233. Yan, ha? Ini, oo, pila miss call. Way siguru na, way kita'. Ayan, manga tuwan, manga dayang, siyempre, petsa 3, bihaun isab, ha? Oo, March 30. Congratulations, no? Congrats. Makuyag kita isab ha manga sila. Yan amun, awn manga bata', awn manga anak, awn manga taymanghud, graduate. Way mahunit bang laung niya amun pursigido, di ba? Iban amun in tuyu'. Yadtu nga, no? Way mahunit bang in ikaw iban aku nagtutuyu'. Di ba? Amu yaun. Kaya mu kabarangay sa ba, ha hunit. Mahunit. Oo, bayta' bunnal, no? Mahunit bang kanya-kanya. Taga hunit da isab minsan sama-sama sa' ini awn ba makatabang, no? Awn makatabang mamikilan, awn, di' ku kalupahan, no, laung pa sin hambuuk magulang yadtu, laung niya mas malingkat tuud bang in awn iban. Hangkan na nga, no, yadtu nga. Ini, ha waktu biya' yaun, di' tuud pwede magkanya-kanya. No, dapat tuud laung niya sama-sama. So, ikaw nga kabarangay, no? Ikaw isab, aku, katu'taniyu, no? Bang ini awn, ha? Atawa manjari ta hinangun isab, ha, supaya yaun in maawn in pagsama-sama, ini tagnaan atawa hinangun ta. Oo. So, ayan na, unu pa. Awn pa kita manga, mataud pa manga pag-meeting-meetingan ta. Yaun, in amun laung niya piyagjanjian atawa in piyag-isunan, ayaw kalupahan. Magbalik in program Radyo sin Kawman, yadtu isab in amun title sin topic ta magbalik. Pag-ubus sin pila kalangan, ha Isnin ini. Yari isab in amun kalangan, no, amun favorite, no, mabaya' ku tuud ini pakatingugun, atawa mabaya' ku tuud ini playhun in kalangan ini kasi bunnal, bunnal tuud, no, na bang ta sadja katumtuman, atawa bang ta sadja kaingatan na in unu-unu katan, piyagpabus sadja katu', tantu, maingat ta yan halgaan, atawa maingat ta isab yan laung niya amun pahalgaan, no, atawa tawun, kasi mayta' para bukun kaugun, para hindi sayang, no? So, manga tuwan, manga dayang, in unu-unu kiyapag-isunan, kiyapagjanjian, ayaw ta kalupahan. Yung mga napag-usapan, yung mga pangako na binitawan, wag na wag nating kakalimutan. Magbalik in Radyo sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan. Standby, diri yan ha way pagmiskin, way pagdayahan, marayaw malingkat adlaw, mahinaat pa katantan, magbalik in program, Radyo sin Kawman, ha 1116, DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes, Radyo Komunidad. Santa in waktu ha lugay awn sadja mapangayu, di' na kaw magalayu. Kāku'. Waktu di' na lupasun, bang ikaw iniwan. Pagpanuhun. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulat ku in ngan mu ha labayan. Ampa mu inda' pagkakitaan. Siyulat ku in ngan mu ha tandawan. Ampa ta kaw inda' di' pagkalupahan. Okay, manga tuwan, manga dayang, no, lisagang puna, iban kayman tag 8 minit ha maynaat ini. Yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman, no? So, siguru ha manga kakaukab lang sa manga radio nila, live kita biya' yaun isab, ha? Yari ha programa, iban, siyempre, oo, sama-sama kita sa pagkana-kana yaun. Okay, manga tuwan, manga dayang, biya' sin amun kaina laung ta nga yadtu, in amun unu-unu kiyapagjanjian, atawa kiyapagbicharahan, no? Atawa kiyapag-isunan, ibut ayaw kalupahan. Ayaw kalupahan, no? Ini pasalan kayatamu, awn waktu in pangannal ta, no? In amun manga kabtangan, no? In suwara, atawa in unu sadja in biya' diyungug, ikaw na namichara basta sadja awn laung niya mabayta', para sadja laung niya dumagan in waktu, ha? Awn kasi biya' tu time, di ba? Yung bang parang, para lang hindi mo ramdam yung oras, eh, may usapan, may pangakuan, di ba? Awn manga, tiyan manga promesa, no? Tiyan manga promise para contigo, nuay lang, di ba? Parang sabut-sabut lang para kuwan lang, no? Hindi lang sinti el ora. Pero hindi mo alam, hindi mo kaingatan, in ha dugaing tau, atawa ha kaibanan yadtu, ini seryoso sila. Ha? Di' mu kaingatan ha kaibanan ini bunnal para kanila yadtu. Ha? Pasal mayta', awn kasi dugaing tau na ini, awn sila liyalawag, awn sila kagunahan. Ubus, kahunitan sila, no? Kahunitan sila bang hawnu nila lawagun, atawa kan hisiyu in amun laung niya suukun nila, pag-ubus, bigla mu biyayta'. Bigla diyungug kaymu. So, bihaun, ha, humuwat-huwat in tau yadtu na ikaw na. Di ba? Minsan kasi ganun, yung bang unexpected, yung sagot sa kanilang tanong, eh, ikaw pala yung makakasagot, ikaw yung makakapag, tawag ini, no? Ikaw yung makadihil sin, kumbaga, kasagutan duun sa solusyon sa kanilang problema, no? Ikaw in maka-answer. So, di ba? Kuwan na. Yaun na, ma-solve na, no? Solve na in sitwasyon atawa in problema. Di ba? Pag-ubus yadtu, yun pala, sa'yo, nuway lang. Kwento-kwento lang, Kel, no? Not, hindi seryoso, LD Tuyo, kumbaga, yung point, no? LD Tuyo kuwan, hindi tu, Kel, seryoso. Para lang may maikwento, no? Pero kaya mu, bukun katan, amu laung niya ini okay sin biya' yadtu. Ampa bunnal da isab, ha? Biya' da ba sin bang kita awn busan? Di ba, bang kita mamus atawa bang kita awn favor, no? Pangayuun. Di ba? Ubus ba, iyanun mu, hibalik ku ra, ihatud ku ra, pag-ubus wayruun, ha? Ubus in tau yadtu in biyaytaan mu, humuwat-huwat. Kasi mayta', yaun laung pa di in, ha, in kiyapag-isunan, in kiyapagbicharahan, subay di' mu kalupahan. Ha, yaun, pasal mayta', bukun sadja yan hat kabtangan. Ha, baliktarun ta. Daran ta baliktarun in situation. Bang ikaw in jiyanjian. Okay, ikaw in biyaytaan, ikaw in jiyanjian. Unu baha'? Ha? Ini, unu baha' in amun laung ta huwat-huwatun mu? Atawa unu ba in laung ta sambat pa, biya' ha hinang. Di ba? Ha hinang, bang kaw ini, bang kita mag-apply, no? Kapag nag-apply tayo, bang kita mag-apply hinang, biya' yadtu man. Ha? Hinangun ku in katan hipahinang kaku'. Way complain. Di ba? Kasi nag-apply pa lang kita eh, hinang. Pag-ubus, biyaun, ini, yaun na kaw ha hinang mu, atawa yaun na kaw ha piyaghihinangan, mainu-inu kaw isab. Di ba? Magtataka ka kung bakit di' kaw laung niya, biya' sawpama, aku, di' aku magka-promote. Oo, atawa di' magsakat in gadji ku. Ha? Atawa hibayta' ta na. Okay, bukun katan, ha? Okay, hindi man todo, bukun man katan, bukun sibu'-sibu' in amun piyaghihinangan ta. Pero, yari sadja, example lang. Hibutang ta sadja kunu' isab, ha? Ini, misan sa yan hawnu hinang. Bang isab in ikaw, yari in amun kasabunnalan niya isab, no, in realistic, siguro awn manga business administration, atawa unu duun, manga expert, di ba? Bang ikaw isab tau naghihinang, piyarayaw mu tuud in hinang mu. Piyarayaw mu tuud. Ha? Amun laung niya umabut sa punto na ini kulang in hinang atawa kulang in dagan sin piyaghihinangan bang kaw wayruun. Di ba? Akel ba, dol palta el operation sin nuway tu. Bukun yadtu pasal sin ini laung ta, biya', ikaw na tuud in maingat. Bukun. Pasal sin tuyu' mu, di ba? Dahil nga sa tiyaga' mu, no? Amun in tuyu' mu ha hinang mu, sampay amun, ha, nakabisadu mu na katan. Bihaun, amu na pagtawagun nila, ini, asset na kaw ha hinang. Di ba? Kumbaga, malaggu' in tabang mu ha hinang. Kasi nga, pasalan sin mayta' hinang mu. Bang unu in kiyapagbicharahan niyu, unu in kiyapag-isunan niyu, iban sin amun waktu nag-a-apply pa kaw sin hinang. Di ba? Mayroon ganun, no? Yung mga agreement. Ubus, madtu kita sa pahansipak, no? Duun naman tayo sa kabila na kiyapagbicharahan, kiyapag-isunan na ini, ini in hinangun, ini in hinangun mu, atawa ini in naka-assign kaymu. Pag-ubus, way mu, di ba? Way mu ra hinang, di ba? Hindi mo naman ginawa yung naka-assign sa'yo, hindi, way mu ra sa piyarayaw in hinang mu. Bihaun, humuwat-huwat kaw sin ma-promote atawa humuwat-huwat kaw isab sin tumaas in ranggo, pero way mu isab nahinang marayaw bang unu in piyapahinang kaymu, atawa di' mu pa rin isab kabisadu in hihinang mu na ayaw kita mainu-inu. Hindi yun nakakapagtaka na Di ba? Di' kita sa basta-basta. Kasi, way kiyakitaan na, kumbaga, el capacity del dituyu, di ba, no? Amun in kaya mu hinangun, pati alya na responsibilidad or responsibility para gawin yung trabaho, eh, kiyakitaan na sin di' mu pa tuud siya mahinang. Hindi mo pa talaga kabisado yung trabaho. So, awn biya' yadtu, ha? Pero, laung pa di, bang isab ini nahinang mu atawa nahinang ta, ha? Unu in kiyapagjanjian, kiyapagistorihan, ayaw kalupahan. No, kasi mayta', ini bang kita sadja asubuhun, nakapila na baha'? Oo. Ha? Nakapila na ba kita kiyajanjian? Di ba? Siguru ha manga nagdurungug isab, ha, yaun na ini awn ba kita manga janji'. Oo, na tiyatagaran sampay pa biya' yaun. Oo, bang kita magdungug isab sin manga update, no? Sin manga update ta, sin manga kahalan biya' yaun, di ba, no? Alam naman natin yung mga, oo, ini di', mataud na manga, awn yadtu, manga hangkapitu, di ba? Oo, ini, kaya tamu sa bin-update katu'taniyu biya' yaun na in gasolina ta di ha Philippines, no? Sampay kunu' pa June. Oo, na di ba? Bang kita makarungug, di' kita kaubusan laung niya gasolina sampay pa bulan June. Oo. Ha? Unu in reaction, no? Siyempre, bang kita isab, labi na amun in hinang ta, atawa in usaha ta isab, taga lamud, no? May kasamang amun subay kita taga gasolin, biya' makagaan isab parasahan. Kasi mayta', kaingatan ta bang sampay kunu'. Oo, so, unu pa? Unu pa in biya' manga ini janji', ha? Unu in kiyapagjanjian, unu in kiyapag-istorihan, kiyapag-isunan last week? Oo, kami kay Sir Nico. Ha, kay Nico. Magkita' kami this week. So, amu yadtu isab in hambuuk ha manga hiyuhuwat-huwat ku na matuy. Oo, no, matutuloy. Kasi bang di', na ma-postpone na isab, na malugay-lugay na isab kita maglawag, amun laung niya lugar atawa waktu. Kasi nga, yadtu nga kabarangay, labi na biya' yaun, no, mataud kita in biya' manga kagunahan subay asikasuhun. Alright, no? Pero pangasubu, mayta' ba laung niya, no? Mayta' baha' in manga awn time, in biya' manga, siyempre, awn kiyapag-isunan, no? Awn kiyapagjanjian, awn kiyapag-istorihan, mayta' ba laung niya awn time, di' ta mahinang, di' magkatuy, no, mayta' pagkalupahan, mayta' baha'. Laung pa di, simple sadja, no? Kaya tamu awn kaibanan isab, yadtu nga sambat ku, ha manga nagdurungug, no, batu-batu sa langit, ayaw man isab, no, amahan, dugalan, bang kita hambuuk ha manga tau didtu. Amun, basta sadja awn mabichara. Yung bang para lang may masabi. No? Eh, kabalikan ku, ha, yaun bukun katan sin nagdurungug kaymu, ini siyu iban sin tiyatali' mu atawa sin niyananam mu. Awn kaibanan kasi, unu in pagkarungugan nila. Janji' ka yan atawa unu-unu kakabtangan yan, malaggu' ha pangatayan nila. Oo. Ikaw na lang siguru, no? Ikaw lang tuud. Amun baytaan, aw mamayta' kaymu na, di ba? Tabangun ta kaw. No? Tabangun ta kaw. Bang awn kagunahan mu, ini baytai sadja aku. Malaggu' yadtu ha pangatayan, di ba? Malaking bagay yun. Yung bang may mangangako sa'yo na, oo, tawag ka lang, ha? Tawag lang. Lama lang kumigo si Kosaman. Pag-ubus yadtu, timawag kaw. Pagtawag mu, the subscribers cannot be reached, laung niya. That's, ha? The number you have dialed is incorrect. Mali, mali diay ang number. Di ba? Unu in, ha? Siyempre. Oo, manglammahan, no? Ini makananam kita isab lamma magtuy pa baran. Kasi mayta', amu yadtu in hambuuk ha manga hiyuhuwat-huwat ta. Hangkan na nga laung pa di, mayta' baha' laung niya awn manga tau, di' nila mahinang, di' nila maagad bang unu in kiyapagbissarahan, unu in kiyapag-isunan. Mayta' baha', no? Ikaw. Kasi awn time, yadtu nga kabarangay, awn na isab kaibanan valid. Hati niya, ini yaun amun kuwan da isab in matabuk ta da isab in reason atawa in daawa bang mayta'. Na awn kasi kaibanan, amun manga biglaan, di ba? Last week, unu in kuwan ta? Emergency. Oo. Bihaun, ini kaingatan ku atawa kaingatan ta, ini awn manga kiyapag-isunan, kiyapagjanjian na medyo alanganin, parang hindi ata matutuloy, no? Kasi awn manga biglaan. Awn manga biya' ini kuwan, no? Kumbaga, sitwasyon. Ha? So, ini, in pangasubu sadja isab didtu, unu in hinangun ta? Di ba? Ano naman gagawin mo kung ikaw in amun nangdihil, ikaw in jimanji', di ba? Ikaw yung nangako sa tao, no? So, ano naman yung gagawin mo ngayon para ini kahit papaano isab, misan biya' diin laung ta, amun mapahati mu, di ba? Mapahati mu, iban madihil mu klaro. Yaun, pa tau, sin kiyajanjian mu. Di ba? Yung mga napangakuan mu, no? Kasi, di ba? Ikaw kunu', ikaw na daw na, hibalik ku na kaymu kunsum. Kunsum, ha? Oo. Pag'ubus pagdatung sin kunsum, way ra dimatung. Sige daw. Ha? Anong maramdaman mo? Oo, simple. Pangasubu sadja isab yadtu. Alright, no? So, siyempre, yan, tuy-tuy isab kita, ha? Yaun. Pero kita mu kabarangay mahalga' tuud, no? Mahalga' tuud bang hangkan na laung niya, ayaw sadja basta-basta kita. Basta sadja laung niya, awn mabichara. No? Basta sadja awn laung niya mabayta', no? Yung bang wala kang pakialam kung ano yung magiging epekto sa ibang tao, no? Kaya tamu awn kay tabiya' isab, bukun man katan, pero ha manga nagdurungug, bang kaw nagdurungug sa biya' yaun, no? Ini patumtum katu' taniyu, lapay in ginhawa-baran. Amun, ha, ini parayawun ta tuud. O, labi na bihaun kabarangay. Ha? Mataud katu' taniyu siguru, no? Mataud ha manga nagdurungug, no? Minsan isab aku siguru, no, personally. Amun liyalawag atawa himuhuwat-huwat isab kita ha manga janji' atawa ha manga bakas, no? Kiyapag-isunan atawa kiyapagbicharahan, ha? Labi na ha waktu biya' yaun amun ini mabaya' kita isab ingatun atawa mabaya' ta isab dungugun bang unu. Oo. Unu na in plano, di ba? Cosa el plano, no? Biya' diin na in biya' manga kiyapag-istoryahan ta atawa in biya' manga kiyapagbicharahan ta. Alright, siyempre manga kabarangay, ha, yaun, ini, ha, di ha program ta isab, no, kita mu, ini, bukun hat, no? Bukun hat kasi laung niya in bang kita mamichara atawa bang kita isab dumihil, no? Awn piyag-isunan. Ini kita mu, bukun pasal sin, bukun naman yan tungud laung ta subay sin sadja in pagbicharahan. No, bukun yan amun bang hisiyu kaw atawa unu in awn kaymu, bukun. No, kita mu, in tau, yaun klase-klase sin pag-addat, di ba? Ini marihil ta in pag-addat ta ha tau. Bukun yan ini saukat na hisiyu siya atawa subay naman kakilahan, bukun. Bang ikaw tau mabuntul, ikaw tau marayaw, ikaw tau amun hihinang mu bang unu in biyabayta' mu atawa unu in bichara mu, unu in amun manga, di ba, ano yung sinasabi mo, no, ginagawa mo din, di' kaw, ini, di' kaw aturun sin tau pasal sin bang hisiyu kaw, sa' pasal sin unu, ha? Unu klase kaw tau. Hangkan na in amun laung niya, ha? Mahunit bang kita, mahunit ba, no? Mahunit bang amun sambat pa, ini bang kaw mamichara, di' na kaw kahakarun sin tau. Ha? Mahunit yadtu. Di ba? Asubuhun ta kaw kunu', no? Unu baha'? Ha? Unu baha' in parasahan bang in amun ikaw, aku, ha? In biyabayta' ku, di' na kaw, di' na kahakarun. Oh, kaya tamu awn aku diyungug, no, hambuuk istorya, hambuuk adlaw. Ini, siyempre, bata', normal, ha? Ini, magkasa', no, masa' kita. Hisiyu ba isab katu'taniyu way kasaan, di ba? Sino ba naman sa atin ang walang maling desisyon, no? Awn lang, awn tuud yan. Sa' kaya tamu didtu ha maling desisyon na yadtu, amu in dumihil kaymu, yun in magdadala din sa'yo sa next time. Amu in mahinang mu guide para in amun manga desisyon na paghinangun, ha? Awn na pamintangan, di ba? May awn na ini, kumbaga, suntuan, di ba? May guideline, may guide ka na kung paano. Oo. So, ini, awn aku diyungug hambuuk istorya. Hambuuk adlaw, tu sila magtaymanghud. Okay? Tu sila magtaymanghud. Ubus in siya ini, bale, siya in ha gitungan, no, hikaruwa. Pag-ubus, mataud, no? Mataud waktu, mataud, kumbaga, maraming beses na dihilan tuud siya time, dihilan tuud siya waktu na ini hipahinang kaniya bang unu in janji' niya. Oo. Ha? Siyempre, siguru time nag-i-school pa lang, mag-school na aku marayaw, di' na aku magbulaug. Okay, pi-school na sab siya. Ha? Ubus ini, di' na aku magbulaug, bang mu aku bihan ini. Kaya tamu in maas ta, no, hambuuk ha manga makabilib, no, siguru pa manga nagdurungug kanda ina', kanda ama', atawa hisiyu man duun in manga maas yaun. Kaya tamu hambuuk ha manga bilib kami kaniyu, amun ini, bukun man, di ba? Bukun man forever kamu biyaan sadja in umul niyu. Sa' kaya tamu hambuuk ha manga natali' namu', yaun. Aku, personally, no, hambuuk adlaw, naglilingkud-lingkud aku. Baytaan aku sin iban ku, laung niya, "Taliun mu, ha, hi ama'," laung niya, "tagna'. In gadji ku biya' yaun." Sawpama, hibutang ta na, pila in gadji sin bagay ku yadtu, ini, 20,000, di ba? 20,000. Taliun mu, laung niya, no? In gadji ku biya' yaun, mas mataas pa laung in gadji ku dayn kan ama' tagna'. Sa' siya, kaya niya aku, ha? Kaya niya kita buhiun. Ubus kita biya' yaun, biya' sobra in hunit. Ha? Biya' diin baha' nila yadtu nahinang. Di ba? Amu yan in manga klase, atawa yan in manga bagay na hindi basta-basta na pag-uusapan. Pero alam mo yun, bang mu yadtu hinangun, atawa bang mu yadtu asubuhun, ha? Yadtu kasi minsan, no, mali natin, hindi natin tinatanong kung paano nila nagawa. Oo. Di ba? Okay ra man isab laung niya amun magkuan kita. No, kumbaga, gusto din natin gawin sa sarili nating pamamaraan. Pero malingkat din isab bang mu sila asubuhun, bang biya' diin. At least, aw, makawa' ta. Sila kita kusa pwede saka idea. Alya na diila kuan, no, experience. Pero kita, hindi kay di' ku kaingatan, unu in kaluman ta, maas ta yan. Di ba? Bakit ka nahihiya? Pero kita mu ha manga nagdurungug, kanda ama', kanda ina', atawa kamamasan, kanda bapa', kanda babu', duun nagdurungug, no? Yan in hambuuk ha manga bilib kami kaniyu. Na siguru, unu in kiyajanji' mu pa baran mu, unu in kiyapag-isunan mu iban sin ikaw, iyagad mu, hinang mu, kasi mayta', makasaksi' kami kasi hawnu kami bihaun, ha? Ini tanda' ini sin janji' mu pa baran mu, na way mu liyupa, way mu binin, way mu, ha? Way na mataud bichara, hinang mu sadja, iyagad mu, pasal mayta'. Ha? Mayta' ini, mayta' ku na iyan biya' yadtu, mayta' ku kiyahatihan biya' yadtu, kasi bunnal. Ha? Bang ikaw mismu nagdurungug bihaun, labi na, no, awn manga mag-graduate, awn manga magtalus na pag-school nila, di ba? Dugaing in parasahan. Oo. Kumbaga parang masarap sa pakiramdam, pero hindi siya yabang. Oo, amun, ya, ikaw mismu, pa baran mu, no? Ang mga nagdurungug, siguro yari sa mga nakikinig din, no? Yung bang, yung respeto mo sa sarili mo, hindi siya kayabangan, hindi siya kahambugan, pero alam, kaya ta medyo amun, makaiyan kaw pa baran mu, ay, kaya din pala, no? Pwede diay, makaya diay, no? Kasi, kumbaga, biya' yadtu, ganun lang kasimple na bang kaw awn laung niya kiyajanji', awn kaw kiyabayta', awn kaw kiyapag-isunan, kiyapagbicharahan, kiyapag-istoryahan. Tiyumtum mu, atawa hinang mu, grabe in balik sin amun laung niya respeto kaymu sin tau. Kasi mayta', tiyatumtuman mu, iyagad mu, detalyado. Ha, hati niya, ini ikaw in klase sin tau na bukun sadja awn mabichara sa' hihinang iban iyaagad mu in kiyapagbicharahan atawa kiyapag-isunan. Hangkan na isab biya' duun sumud in unu, pag-addat kaymu sin tau. Minsan pa kaw hisiyu. Minsan na isab sa yan kaymu duun katan, bang kaw putingan. Wayruun pa rin. Ha? Wala' pa rin magbibilib kaymu. Oo, minsan pa kaw yan, kuwan na, no? Maskin oloroso pa tu. Bang kaw isab bukun da, hindi ka naman totoo sa mga sinasabi mo, eh, hangin-hangin pa rin. Ha? Hangin-hangin da kaw. Okay, manga tuwan, manga dayang, no? 5:50, iban 42 minit, hamay natu' ini isab, ha? Siyempre, masi-masi kita isab didtu ha topic ta, no? Okay, okay lang ba? Kaya pa? Oo, atawa bang awn biya' manga higanap? Okay, pwede kamu mag-text, ha? Ini ha cellphone number ta, 0916-296-6625, o manga comment. Alright, biya' ini isab, manga tuwan, manga dayang, no? Siyempre, yan na, amun update natu' taniyu sadja isab, yadtu nga, no? Amun manga balita, iban manga update ta ha ini pila ha manga kuwan ta, no? Ini amun manga news. Di ba? Labi na. Kaya tamu kabarangay isab, o, ha family ta, no? Awn kitaniyu manga ini kakilahan, awn kitaniyu manga pamilya. Amun laung ta manga men in uniform, ha? Oo, ini iban sin amun manga, yan, no? Manga officials, no? Manga naghihinang ha parinta, di ba? Ini awn manga mastal, awn manga ini basta katan. Atawa misan bukun ha parinta, no? Amun hawnu kita. Awn manga ini, awn janjian, di ba? Awn kiyapagbicharahan, awn kiyapagjanjian na ha hinang hawnu kita. No? Ha hinang awn kita. Misan siguru walang kontrata, no? Misan unu klase sin hinang. Misan mari ikaw biya' nagdurungug unu in hinang mu. Ha? Wayruun simple. Ha? Wayruun simple. Kaya tamu katan hinang ini pwede atawa kaya man hinangun, pero bukun sibu' bang sampay kunu', amu laung niya in tatas, no? Hisiyu in makatatas ha hinang. So, hawnu kaw bihaun, unu in hinang mu bihaun, tumtuma, way makahinang dugaing biya' sin ikaw. Kasi nga, mayta', misan nila kaya hinangun hangka adlaw, sa' di' sila makatatas, hanggang isang araw lang talaga sila. So, yadtu nga kabarangay, diyungug ta, no, kita' ta sa manga, ha, yaun, manga balita, manga update, no, labi na ha manga Maguindanao yadtu, atawa, ha, hawnu ka, ini, di ba, amun hinang kiyajanjian ta, no, Kiyarihil ta amun awn kiyapagbicharahan na, ha, ini bunnal, bunnal siya, no, yaun hangkan na mataas in amun laung ta pag-addat ta. Labi na ha manga sila, no, amun tiyunay, way liyupa bang unu in kiyapagjanjian, di ba? Unu in kiyapagbicharahan. Oo. Asal, di ba, ini bukun adlaw-adlaw yan. Mataud, ha? Mataud. Ini, kaya mu ba, kabarangay, aku awn aku hambuuk bagay isab ba, in shout out kaniya. No, magbagay pa rin kami isab. Minsan way niya na agad in kiyapagbicharahan namu', no, kiyapag-istoryahan namu'. Bukun aku in nangayu'. Di ba? Minsan kasi biya' yadtu, no, amun bukun nga, way nga kaw nangayu'. Oo. Ikaw in dimihil. Ikaw in jimanji'. Ha? Okay, manga, di ba, manga nagdurungug kātu'niyu, tumtumun ta. Okay na, okay na didtu kita ha manga kiyapagbicharahan, bukun kita in nagtagna', bukun kita in dimihil, bukun kita in jimanji'. Okay na yadtu. Sa' amun ikaw mismu, way inu-inu sin tau, jiyanjian mu, isturihan mu, amu yadtu in malingkat tumtumun. Di ba, taliun. Bukun siya in nangayu', ikaw in dimihil. Pag'ubus biya' yaun, kiyawa' sadja, piyangayu' sadja, unu in janji' mu, unu in biyayta' mu. Way mu ra hinang, di ba? Hindi mo naman ginawa, eh, didtu kita. Medyo nagkakaproblema, ha? Alright, so, unu in kiyapagjanjian, kiyapag-istoryahan, ibut, ayaw ta kalupahan. Magbalik in program Radyo Sin Kawman, pag'ubus sin pila kalangan, di irayan ha DXAS, your community radio. In pagtabu ku dungdungan sampay na pa kaadlawan, dayang ikaw in masuratan. Tuhan. Oras na, Zambasulta! Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga. Balita, impormasyon at inspirasyon. Oras na, Zambasulta! 1116, DXAS, your community radio. 1116, DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116, DXAS, your community radio. 1116, DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Simahaya ha mata mu, kasannyangan sin atay ku, ha satiyap tikang mu, kubut sin jantung ku. In tikang mu pa unahan, Magsusuuk kaw, o Diyang, tiyawnan ku tiyagaran, lahir batin kawinan. Kumpit kaw ha lima ini, kuyag ha lawm kasi. Ayaw mu lutani sampay pa adlaw mahuli. Ayaw mu lutani sampay pa adlaw mahuli. Maas mu lingian, pandangan ha mata, partuhanan ha dunya, di' katungbasan in lasa. In tungbas sin luha' mu, kakuyagan ha jantung ku, nakaukil ha padlima, adlaw sin pagtiyaun ta. Kumpit kaw ha lima ini, kuyag ha lawm kasi. Ayaw mu lutani sampay pa adlaw mahuli. Ayaw mu lutani sampay pa adlaw mahuli. Kumpit kaw ha lima ini, kuyag ha lawm kasi. Ayaw mu lutani sampay pa adlaw mahuli. Ayaw mu lutani sampay pa adlaw mahuli. Lahir batin kawinan kaw diyan. Umanggil kaba-kaba, maadla ha tapuan, skud in makakawa'. Bayhu' magsahaya, mahantap misara, bang umuyun, mamanis in mata. Kaibugan, sabab sin lingkat mu dayang. Hajat kaw sin katan, hipasampay maluman. Sin lingkat mu indah, atay ku miyaya'. Namumugus sin kakana' sutla. Ikaw bidadari ha jantung ku, sumahaya in dunya ku. Bang indah ka uyuman mu, minsan ikaw ha kalayuan, urunun ta kaw pagtuyuan. Bidadari ku ikaw dayang kanasahan. Kasi-lasa ku, suchi inda' mawn kaymu. Minsan dunya kiyamat, di' kita mabutas. Ikaw kalasahan, saksi' ta in bulan. Sampay matay, ikaw inda' unungan. Ikaw bidadari ha jantung ku, sumahaya in dunya ku. Bang indah ka uyuman mu, minsan ikaw ha kalayuan, urunun ta kaw pagtuyuan. Bidadari ku ikaw dayang kanasahan. Kalasahan. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Okay, manga tuwan, manga dayang, no, lisag 11 na, iban 39 minit, hamay natu' ini, yadtu sa hambuuk ha manga kalangan. Oo, ini amun manga kalangan na bunnal, yaun ikaw ra. No, laung sin kalangan yadtu, no, ikaw lang in, kumbaga, ikaw, tunggal ikaw, no, malingkat. Kasi in lingkat, bukun lang yan ha, yaun, kaya tamad tu, no, way siya nakabase ha bang unu in lupa dagbus, no, atawa dugaing-dugaing yan. Pero yadtu nga kabarangay, ini hambuuk ha manga ini dayaw atawa lingkat. So, bihaun na, ini ha adlaw ini isab Isnin, amun yari kita isab. Siyempre, himuhuwat-huwat kita, no, sin manga update, atawa kamu ba duun ha lugar niyu atawa ha hula' niyu, no, kamusta, unu isab in biya' manga habal, no, atawa unu in biya' manga diyungug niyu isab, ha, atawa manga bichara, no, atawa kabtangan isab na kaingatan madtu, ini bukun man magtuy ma-solve. Oo, kita kaingatan ta na yan, atawa kahatihan ta na yan na bukun magtuy basta-basta ma-solve magtuy in manga problema. Pero dugaing da tuud isab in amun effect, atawa dugaing da isab, malaggu' da isab in matabang, bang ta yaun karungugan. Amun unu isab in hihinang, di ba? Sin sila amun yan ha kataasan. Kaya tamu kabarangay, kami isab, no, aku mismo, awn aku motor. Oo, kaina mahinaat, nami aku gas, laung ku ha iban ku, ini, kay Sara, no, kami mari pa hinang, amun awn isab motor. Tagna' yadtu, ini in 500, awn pa hulug niya. Ha? Awn pa hulug niya. Bihaun, 500 yadtu di' pa makahipu' sin amun tangke sin motor, no? At hati niya, di ba, mahalga' in gasoline. Sa' yadtu isab in hambuuk ha manga ini, iri kabarangay, magkahagad kamu iban di' isab, no, amun para kaku' sadja isab. Kaya tamu adlaw pa adlaw, magkahagad. Yadtu lang man isab in kagunahan, no, amun magkahagad kita. Ha, aku nagkakahagad aku isab, no, misan mari aku laung ta paisan, aku magkahagad aku na ini, di' kita pasaran sin Tuhan. Oo, di' kita pasaran sin Tuhan. Labi na isab bang in amun, unu in kagunahan ta. Unu in kagunahan ta adlaw pa adlaw. Hibutang ta na lang, no? In maksud, mabaya' kita. Ha? Mabaya' kita sin awn hipanggastu, awn hipakaun ha pamilya. Amu in maksud ta, amu in kabayaan ta. Bukun man isab laung niya hipu'-hipuan, no? Hindi man din talaga sobrang dami. Pero nakikita din, o nakikita o nararamdaman naman din natin, no? Kikita' ta da isab na in awn kita isab mapakaun, ha? Ini, amu in hambuuk ha manga siguru, hangkan na nga, laung ta, bang awn man janji' sin manusiya', atawa, no, may mga pangako man sa atin na napako. Hambuuk na tuud in sigurado kita, no, na adlaw pa adlaw. Misan bihaun, bihaun ikaw, no, aku siguru ini, malayu' atawa bukun isab di' ta kahatihan, sa' ayaw ta kalupahan. Misan in kabuhi' ta laung pa sin bahasa, no, way assurance. Hindi man este sure. Oo, ha, ini misan in kabuhi' ta, no, el de atun bida, amun laung ta buhi' kita bihaun. Bukun ini sigurado. Ha? Oo. Ba'gu kita isab, no, ba'gu ta taliun in manga, ha? Laung niya amun way kasiguraduhan, labi na in, di ba, in manga bibihun ta, no, in manga gagastuhun ta adlaw pa adlaw, di ba, yung pang-araw-araw na gastusin natin. Oo. Ha, siguru, amu in ha lawm sin pikilan ta sa', yaun ta, ayaw ta kalupahan na mismu misan in ini. Ikaw bihaun, aku ini bihaun isab. Sa' kita amu in hambuuk ha manga nagpapagaan, ha, sin pangatayan isab, no? Kaya tamu kabarangay, wayruun, ha, ini bunnal niya, wayruun tuud kasiguraduhan. Bukun hat laung ta ha waktu ini, sa' adlaw pa adlaw, wayruun man. Sa' kaya tamu isab aku magkahagad ini na, ha, awn binin, no? Awn kiyajanji' isab sin Tuhan. Iban adlaw-adlaw, ini way ta siya kiyakikitaan, sa' kiyakananaman ta. Kaya tamu unu yadtu, ha, amun in jimanji' siya na di' kita niya pasaran, ha, iban di' niya kita hibin. Oo. Ikaw, aku, awn kita manga janji', awn kita manga kiyapagbicharahan na sampay bihaun, atawa way ta nahinang. Di ba marami sa atin, no, na nangako, at napako. Marami tayong mga napag-usapan na ora-orada yang cancel. Di ba? Oo, amun, ha, kita talama sila, no, in tawag nila, unu yan, drawing. No, mataud kita. Mataud kita manga, ha, ini istorya na hasta boka lang. Boka-boka lang, no? Pero nuway kuwan. Nuway realidad. Di ba? Mataud. Ha? Kita tau. Biya' yadtu kita. Sa' katamu kabarangay ha sigpit hunit. Ha? Hangkan na, ini isab ba bukun mari, bang mu aku bihaun, siguru, no, amun, makapagharap kita, no, iyanun mu aku na, makabichara sadja kaw biya' unu tumubin pasal sin awn kaw hinang. Ha? Yaun, bukun hat nakaminsan. Di ba? Iban, ayaw ta kalupahan. Oo, bukun hat biya' yaun. Adlaw-adlaw. Di' kita pasaran, no? Way kita bibinin, way kita piyapasaran sin Tuhan. Amu sadja isab, ayaw ta kalupahan na kahakarun ta. Oo. Kahakarun ta in amun kiyajanji' niya. Oo. Ha, bunnal normal makananam kita susa. Amu sadja ayaw kita makahinang amun makamula. Hikamula sin kita, iban amun makahinang kita dusa. Yun lang man din, no, amun normal, siyempre, mag-aalala, pero yun lang, wag ka lang gagawa na ikaw ay magkasala. Oo. Alya kita man tiyan problema. Oo, pero bang amun laung niya ini makananam kita susa, normal. Misan aku isab, siyempre, no, makananam kita susa. Sa' yaun, magkahagad sadja. Amu lang man yan in piyangayu' katu', no, kahagarun ta, bang unu in kiyasulat ha parman, unu in kiyabayta' niya, no, ha kitab, amun di' niya kita hibin, di' niya kita pasaran. Pasal mayta', dayng kaniya kita. Ha? Oo. Ha? Piyapanjari kita sin Tuhan, no? So, hindi tayo pababayaan. So, in manga promise, amun manga kiyabayta', no? Kiyajanji' katu'taniyu sin manga tau, ha? Di ba? Minsan nga didtu, makarungug lang kita simple good news. Oo, kuwan na nga tayo, no? Parang kita, abla sila komportable, kampante man kita. No, what more pa? What more pa isab bang in amun laung ta janji' dayng ha Tuhan na di' niya kita hibin, di' niya kita pasaran. What more yadtu di' ta kahagarun, di' ta kahagarun, di ba? Oo, so kabarangay, ha, yaun ini bang kaw isab way na nakananam susa, okay, mas bueno. Pero amun biya' katu' isab laung ta manga nagduduwa-ruwa, di ba? Oo. Ini bukun maluhay, mahalga'. Di ba? Bukun maluhay, mahalga', no? Kasi ini kiyakananaman ta yan katan, no? Sambat nga nila domino effect. Bihaun, way pa, hangkan na, no, yaun, ayaw isab kita malupa ha sambahayang, ha panginduwaa ta, amun ingat, kapandayan, iban amun laung niya manga strategy, bang biyadiin kita isab. Amun laung niya ini di' mag-usiba, hindi magsayang ng mga ano yung mga kailangan, no? Kasi bihaun, oo, inut-inut, no? Subay kita sakap, okay, no? Bukun sab kita nagsasakap pasal sin miyumuga, sakap kita kasi pasal mayta', di ba, para lang isab kuwan, para lang ini bukun biya' yadtu in bug-at. Oo, amun laung niya, minsan mahunit, minsan masigpit, pero at least bukun biya' yadtu in bug-at kasi nga mayta', nagsakap kita. Di ba? Sakap kita. So, yadtu isab ba, manga tuwan, manga dayang, no? So, ini, bang awn kiyapag-istorihan, kiyapagjanjian, ibut, ayaw ta kalupahan. Kasi mayta', yaun, daran ta hibutang in baran ta, didtu kita ha bang kita in biyaytaan, kita in janjian, unu baha' isab in parasahan. Okay, alright. Ha, yadtu isab in manga maniyu'-tiyu'. Patumtum isab katu'taniyu ha programa ta biya' yaun isab ha Isnin, mahangin-hangin, standby, steady. Aku yadtu mubin, yadtu isab in kabtangan, himumungan, pagpatumtum sadja. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, ha, magsukul isab ha waktu, magsukul isab amun sin kita nakapag-imun-imun, nakapagtipun-tipun ha programa natu' taniyu. Hibalik ku isab in katan, ha, yaun siyempre pagsarang-sukul, iban pa manga kabarangay ta isab, iban ta di ha studio. Ayan, aku Yuto Mabin, yari in program ta, Radyo sin Kawman, daran-daran isab nagpapatumtum, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Magpakansub, ayad-ayad sin baran, kamaya' kamu isab, medyo baka laung ta mapasu' atawa maulan duun kaniyu yan. Oo, ayaw magpasad sin baran, ayad-ayad sin baran, kiyaulungan kitaniyu sin Tuhan, mahuli magsukul. Wassalam. Bayang-bayang ku, kita duwa ngan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan. Mu ipagsarina. Way na mahinang kabayaan nila. Magsukul sadja ha paglasa mu sin manga waktu yadtu. Limandusa in kasi-lasa ku. Way ku na niyat sin dayang kaku' mahukaw. Hangkan limayu' da kaw. Pagkabalag, bukun ta kaw suratan. Aku ini miskin way gaus mahinang. Mayta' bang aku kaymu miyaya sin wayruun hikapangbil ku alta'. Pagsabalan, bukun ta kaw suratan. Aku ini miskin way gaus sin barangan. Mayta' bang aku kaymu miyaya sin wayruun hikapangbil ku alta'. Hikapangbil ku alta'. Hikapangbil ku. Lambay ta bayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amait na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kami mun pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iya sa di Bilang mga